dans ces vagues, courir sur ces plages, l'île de la tortue. Venez voir le roi Tic et son trésor. Sidney, le plus grand des inventeurs. Ingrid, c'est intrépide, mais le plus dégourdi, c'est vendredi. Marc les Diouf, au large de l'île, de vilains pirates sur leurs vieux ravios. Capitaine Minus et Zéro, son matelot, mijotent leur complot. Yo, yo, sans oublier Splash, le gentil requin, mais pas très malin. Venez danser sur l'île de la tortue. Le joyau de la mer vous dit salut. Venez fêter sur l'île de la tortue. Le joyau de la mer vous dit bienvenue sur l'île de la tortue. Hey ho hey, je suis mon chemin. Hey ho hey, écoutez-moi bien. C'est moi, Monsieur Robinson, un étalon, un pur sang épris de liberté. Je n'ai que faire de siège social. Donnez-moi l'air du large. Je me fiche bien de toutes vos actions cotées à la bourse. Je suis un bel étalon, un pur sang épris de liberté. Et il n'y a pas une pouliche qui arrivera à faire de moi son doux mari. Ouais, baby! Ah, maintenant jetons un petit coup d'œil à l'horizon. J'en crois pas mes yeux. Non, mais je rêve. Ha, ha, ha! Mais non, je ne rêve pas. Une île déserte, exactement ce que je cherchais. Plus de téléphone qui sonne, ni de patron sur le dos. C'est le plus beau jour de ma vie. Youpiditou, je vais me faire bronzer tout seul, manger tout ce que je veux tout seul. J'aurai plus à me brosser les dents, ni à démêler ma crinière. Youpi! Attention, île déserte, me voilà. Oh, je me sens lessivé. Oh, bonjour. Bonjour. Mais dites-moi, à qui ai-je l'honneur de parler? Mon nom, Robinson. Je suis un naufragé. Et toi, qui es-tu? Ah, bah si vous êtes Robinson Crusoe, alors moi je suis Vendredi, à votre service. À votre service. Dois-je comprendre que tu veux travailler pour moi? N'y pense même pas, petit verre. Je n'ai besoin ni de toi, ni de personne. Tout ce que je veux, c'est être seul. Maintenant, allez, oust, hors de ma vue, ou alors je ne réponds plus de rien. Ça alors, incroyable. Je n'ai jamais vu un naufragé avoir un comportement pareil. Ah, quelle splendeur! La splendide splendeur de la nature. Voilà ce que je cherche avec tant d'ardeur. Oh non, des autochtones, des aborigènes. Ils se préparent sûrement pour la chasse. Je ferai mieux de me cacher avant de servir de gibier. Ah, les cactus! Ah, oui, ah, ça pique! Oh, ça pique! Quand j'aurai mis cette veste, vous serez tous stupéfaits. Est-ce que ça fait mal, Sidney? Non, non, pas encore, non. Ah, il me semblait pourtant t'avoir entendu gémir. Non, ça n'était pas moi. Cette veste est peut-être si difficile à enfiler qu'une fois dedans, tu ne ressens plus aucune douleur. Mais qui parle de douleur? Ma veste, ma toute nouvelle veste me va comme un gant. Et ce n'est pas tout. Petite démonstration. Si je tombe à l'eau, je tire sur ces cordons. Oh là, attention, Sidney. Et je flotte comme une bouée. Bien joué, Sidney. Encore une fois, et ce pour la 10 300e fois, je te déclare le plus grand inventeur de l'île de la tortue. Oh oh. Ce bon vieux Sidney, il a inventé une machine volante.
prochain, Sidney. Je veux être le prochain. Oh ben ça alors, ces autochtones savent voler. Hey, qui êtes-vous? Ayez pitié de moi, gentil aborigène de la jungle. Je vous en supplie, ne me mangez pas. Oh, ne vous en faites pas pour ça. Premièrement, je n'ai pas faim. Et deuxièmement, je suis végétarien. Vous ne mangez que des légumes? En êtes-vous absolument sûr? Et moi qui croyais que les canards sauvages mangeaient leurs otages. Allez-vous m'écouter à la fin? Vous n'êtes pas notre otage. Je ne suis pas un sauvage. Et d'abord, qui êtes-vous? C'est pas croyable. Ce naufragé s'échoue sur l'île de la Tortue et ces abrutis épétés l'accueillent à bras ouverts. Oh, laissez-moi voir, capitaine. Ouh, là, il a vraiment une vilaine tête. Il devrait le remettre à l'eau. Donne-moi ça, perroquet farci. Il me vient une idée géniale. Si on pouvait se débarrasser de cet épouvantail de naufragé, on pourrait prendre sa place. Prépare-toi, nous allons te déguiser, tête de plumeau. Tout de suite, capitaine. Et une tête de plumeau naufragé à votre service. J'adore me déguiser pour le capitaine. Ferme-la et mets ça sur ta tête. Pas mal. En fait, c'est parfait. Absolument parfait. Non, attends une minute. Une touche de colle forte sur tes joues défraîchies et voilà. Tiki et sa bande de nuls ne te reconnaîtront jamais avant qu'il ne soit trop tard pour eux. D'accord, capitaine. Mais c'est quoi le plan? Est-ce que tu m'écoutes, Zéro? Tu t'approches de l'île de la Tortue sur ce radeau et tu leur fais croire que tu es un malheureux naufragé, voilà. Je vois. Et aussitôt qu'il découvre le poteau rose, vous et Splash vous rappliquez avant qu'Ingrid ne me fasse la peau. Mais ils n'auront pas le temps de se rendre compte de quoi que ce soit. Hein. Tu n'as qu'à leur faire avaler quelques gouttes de cette potion soporifique. Et pendant qu'ils roupillent, nous nous emparons de l'île et je me proclame roi. Oh, capitaine, c'est dans des moments comme celui-ci que je me sens fier de vous lécher les bottes et de vous limer les ongles. D'ailleurs, avant que tu partes, Zéro, pourrais-tu te savonner la langue? Tu as oublié d'astiquer mes semelles. Oui, tout doux, s'il vous plaît. Aïe! Oh, il y en a encore une autre, monsieur Sidney. Et encore une, monsieur Robinson. Ah, Robinson. Dites-moi, êtes-vous parent avec la famille Crusoe à tout hasard? Non, non, pas du tout. Vous êtes la deuxième personne à me poser la question aujourd'hui. Je m'appelle Robinson Dubois. Eh bien, asseyez-vous donc, mon cher ami, et parlez-moi un peu de vous. Je préfère rester debout, en fait. Mais merci quand même. Allez-y, je vous prie, j'ai hâte d'entendre votre histoire. Eh bien, jusqu'à tout récemment, je travaillais dans le domaine juridique. J'étais un des avocats les plus influents. Je m'occupais des cas les plus ardus, comme ceux qu'on diffuse à la télé. Vous rappelez-vous de ce plaidoyer lors du procès qui m'a rendu célèbre? Si le sabot est plus grand que le fer, on ne vous mettra pas au fer. Puis je me suis dirigé vers le droit corporatif, ce qui m'a rendu cinglé. Vendre, acheter, fusionner, les appels d'offres toujours plus, c'était de la vraie démence. Je n'ai aucune honte à dire que quand venait le moment d'effectuer une prise de contrôle, j'étais de loin le meilleur. Tout ça prit fin quand je fus embauché par la corporation Brahma. Voyez, c'est une bande de buffles sans scrupules, spécialisés dans les prises de contrôle sauvages. C'était du sérieux? Qu'avez-vous fait, alors? Eh bien, quand ils ont voulu s'accaparer de la corporation des chèvres et moutons, je me suis dit trop, c'est trop. Ils voulaient non seulement les acheter, mais aussi les tondre jusqu'au dernier. À la fin, j'ai pété les plombs, il fallait que je m'en aille. J'ai tout de suite appelé mon copain Coco et j'ai dit à mon copain Coco, je craque, mon pote. Je me suis alors acheté un petit voilier. J'ai pris ma guitare avant que les ulcères à l'estomac et la dépression nerveuse ne me rattrapent. Sans parler du syndrome de fatigue chronique. Autant de fléaux qui peuvent vous briser en milliers de miettes. Ça alors, et dire qu'Ingrid pense que tu es un cas. Alors, Zéro, tu te souviens du plan? Tu nages jusqu'à l'île de la Tortue, tu te caches, et à la première occasion, tu prends la place du naufragé. Et ensuite, tu les endors tous. Compris? Mais voyons, c'est si loin à la nage, capitaine. Arrête tes jérémiades, andouille. Splash! J'ai une livraison express à te confier. Pronto!
Et vas-y doucement. Splash! En fait, vous voudriez qu'on immigre pour que vous puissiez être enfin tranquille. C'est bien ça? C'est-à-dire que, vous savez, j'apprécie sincèrement l'offre que vous me faites, mais je n'en demande pas tant, Majesté. Non, non, tout ce qu'il me faut, c'est un petit coin tranquille où je pourrais enfin recharger les batteries. Alors, en fait, vous voulez vous terrer ici, à l'abri des buffles. Tu parles, ils veulent ma peau parce que je les ai laissés tomber. Je crois que Robinson a besoin de notre amitié. On devrait le confier à notre chère et tendre Ingrid. Je vais leur montrer, moi, ce que c'est une prise de contrôle sauvage. Ah, mais où est passé ce perroquet d'opérette qui me sert de second? Y a quelque chose qui va pas, patron? Ce clown de zéro a disparu. Il est peut-être devenu le roi de l'île de la Tortue dans votre dos, Capitaine Minus. Quoi? Devenu le roi de... dans mon dos? Arrête de dire des bêtises, requin de malheur. Zéro n'est pas assez malin pour trahir un pirate tel que moi. Minus le terrible, épouvante des sept mers. Alors, épouvante des sept mers, où est-il? Il faut bien l'admettre, il n'a pas tort ce coup-ci. Je ferais mieux de foncer sur l'île et de veiller à mes intérêts. Bon, ce n'est pas l'immense loft avec vue panoramique dont j'ai l'habitude, mais ce sera mon petit nid douillet. Oh, oh zut. Ah, j'ai mis 8h35 minutes et 50 secondes à bâtir cette cabane. Je me demande si ce brillant Sydney accepterait de m'aider. Je pourrais lui donner de bons conseils sur les prises de contrôle sauvage. Avec cette bourrique d'avocats ainsi ficelée, endormir les autres, ce sera du gâteau. Du gâteau. Je l'avais dit que ce serait du gâteau. Et un de moi. Plus que 3 maintenant. Bientôt, le trésor sera à moi. À moi. Ah oui, rien n'est plus relaxant qu'un bon bain avant de... Oh! Oh, qu'est-ce que c'est? Oh, les beautés! Pour la femme active que vous êtes, extra! Oh, chacha, cette huile est faite pour moi! Ah, la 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 la! Oh, quel parfum exquis! Ça me donne envie de... Côte des poissons rouges. Bonne nuit, gentil. Trinquons à l'île de la Tortue et à la santé du roi Tiki. Et à la bonne vôtre, monsieur Robinson. Enfin,
Me voilà le roi de l'île de la Tortue. À présent que tous se prosternent à mes pieds, Zéro, l'incontesté monarque, l'autorité suprême, est magnifiquissime. Qu'est-ce que tu disais, Zéro? J'étais très fier d'être le second de l'équipage. Après vous, bien sûr. Donne-moi ça! Maintenant, prosterne-toi, roi des endives mal cuites! Réjouissez-vous et admirez ma prestance royale. Hop! Allez, bon peuple, admettez-le enfin. La couronne de Tiki me va ravir. Tu vas voir avec moi. Pour qui tu te prends, Minus? Tu t'égares, pauvre larbin. Des flatteries, pas des insultes. Flattez-moi. Je suis le roi. C'est clair? Oh, ma pauvre tête. Ces laquais vont changer d'attitude quand ils me verront sur le trône. Enfin! Allez, apporte-moi ce joli petit trésor, Zéro. Salut à toi, au royal rateté. Oui, je suis bien le roi. Qui êtes-vous? Oh, ça n'a pas d'importance qui je suis. Mais au fait, dites-moi, avez-vous acheté cette île? Je n'achète pas, moi. Je pille, je braque, je prends ce qui me plaît. Dans ce cas, avez-vous souscrit à une assurance contre les pillages et les braquages afin de protéger vos actifs? Je suis le roi ici, c'est moi qui pille. Je n'ai pas besoin de police d'assurance. Objection, Majesté. Si je puis me permettre, vous êtes la cible idéale pour une prise de contrôle sauvage. Bon, maintenant ce n'est assez. Écoute-moi bien, Boric. Sauvage, ça ne s'applique qu'à moi, le roi minuscule terrible. Tu vois, je porte une couronne. Plus maintenant. Ça va pas la tête? Donne-moi ça. Soyez avisés dans ce cas que lorsque vous trônez ici, personne ne garde votre navire. Et si vous vous occupez de votre navire, qu'advient-il du trône? Cela finit par se savoir, le royaume se divise et inévitablement, les problèmes commencent. D'abord, ils vous proposeront de fusionner votre département de pillage avec leur société de braquage. Et ensuite, dès que vous aurez le dos tourné, kaboum! Ils s'empareront de votre trône, votre bateau, votre trésor et même du bandeau du perroquet. Pas le bandeau! Pas le bandeau! Et c'est alors que j'interviens avec ma fameuse police d'assurance contre les prises de contrôle sauvages. Pourquoi devrais-je vous faire confiance, dites-moi? Mais voyons, pensez-y, il vous a trahi. Il a bien essayé de vous doubler, non? Ouais, c'est vrai, il a effectivement essayé de prendre ma place. Et accepterez-vous de céder votre trône à celui qui vous a précédé, c'est-à-dire au roi Tiki? Ça m'étonnerait. Voilà pourquoi je suis le seul à pouvoir sauver votre royaume. Je reste ici pour garder votre trône et vous, vous repartez surveiller votre bateau. Il a raison, mille fois raison. C'est vrai, j'ai des ennemis. Cette crapule de Capitaine Cradock pourrait bien appliquer et s'emparer du bateau dont je l'avais dépouillé lors d'une mutinerie. Vous abdiquez déjà, capitaine? Je prends l'assurance, crétin à plume. Je ne peux pas piller les 7 nerfs assis sur ce trône. Et je ne peux pas non plus te faire confiance, fourbe de volatile borgne. Je dois retourner sur mon navire et confier le trône à ce cheval. Pour ma part, je ne fais plus confiance à qui que ce soit. Par ici le trésor. T'arrives, Zéro, on déguerpille. Bien, désolé du dérangement, tout le monde. À la prochaine. Vous êtes libres, mes amis. La prise de contrôle sauvage est terminée. Et vous pouvez remonter sur votre trône, Tiki. Quant à la sérénité et à la solitude, ça, c'est une autre histoire. Afin de vous exprimer notre gratitude pour vos entourloupettes juridiques, Monsieur Robinson, je vais reconstruire votre bateau et vous pourrez bientôt reprendre le large. Je ne sais comment vous remercier, Sydney. Vous êtes bel et bien le plus grand inventeur de cette île. Mais avez-vous déjà construit un bateau auparavant? Monsieur Robinson,
Faites-le vous-même si vous ne me faites pas confiance. Oh, allons, voyons, ne vous vexez pas, monsieur Sidney. Je me posais juste la question. Vous ne semblez pas avoir les bons outils. Une question? C'était un affront. Évidemment, vous avez les bons outils. Voyons. Ouch! Hey, Sidney! Mais enfin, je suis pas un tournevis! Oh, mon pauvre vendredi. Je suis vraiment désolée. Majesté, comment peux-tu dormir tout en sachant ton trésor bien-aimé sur le navire de ces deux infâmes pirates? Pourquoi n'essaies-tu même pas de le sauver? Ne t'en fais pas pour le trésor, Ingrid. Il a plus d'un tour dans son sac. Zéro, on s'acharne sur ce trésor de malheur depuis plus de 3 heures déjà. C'est la seule clé que je n'ai pas encore essayée, capitaine. Ben grouille-toi, essaie-la. Ça fonctionne. Oh, Enfin, il est à moi, enfin. De l'or, mon merveilleux or. des cactus. Oh! Quel coup de brasse pour une boîte de conserve! Mes chers amis, je suis désolé de devoir déjà vous quitter. Mais c'est une île totalement déserte que j'ai besoin. Vous me comprenez? Mais oui, nous vous comprenons. Eh bien, il y en a des tas, vous savez, aux alentours. Et si par malheur je tombais à nouveau sur l'affreux Minus? Ne vous en faites pas, tout est au point. Vous voyez cette petite chose rouge là? Hein? Celle-ci? Qui pendille? Ouais, vous n'avez qu'à tirer sur cette poignée. Boum! Alors je tire la poignée. Flûte! J'ai trop tendu le ressort, je crois. Wow, je me demande bien où ça va atterrir. Mais partout les... Oh, ah, Splash, approche un peu. Qu'est-ce que t'as fait? C'était pas moi! Je vous assure, c'était pas moi, patron!